Inee, naki okorokwa omwana o baba? Inche nkorokwa Okemwa. Yes. Okemwa nkorwa arari? Omogetutu onde, korwa Keroka. Korwa Keroka Omogetutu, Nyamira County. Yes sir. Na ase ekampuni ya Bamburi ndoche tisachi omanyete ne ya Bamburi. Ngasi meremo ki ogokora aroro korwa Bamburi? Omoremo inde esales rep. Esales, ensemo ya marketing nero ogokora. Yes. Inee, rituko eri riaroro Black Friday ase eduka ya Uhuru Superstores, naki mwa participate riang'ana? Twaparticipatire ase ane natambe mono, nonye buna bono iga, I would like to omonto oyomo buna oyo ogorire, ang'e chibrand ibere chioka chia Bamburi, moe e-tshirt. Okay, onye kwachire onye toracha iga iga mwanche omotegereri salesman eh, sales person korwa ase ekampuni ya Bamburi noyo are iga iga, buna okogora iga iga okomoa chibrand ibere chia Bamburi erinde ere bweka omonyene akoe e-tshirt atari gokoboria ibori rinde rionsi. Noo tore emari ekebanda giaito noo kere, just buy cement, oche otonyore ororo, we have so much merchandise, rigori eri rirarete inse. Okoigwerera ebi ekomonyene korwa ase omowakilishi bw'ekampuni ya Bamburi Cement, obu echi na chingaki chiria obwenerete koagacha, echi na chingaki chiria obwenerete kogora esitima. Inee! Esimiti eyemo goikera bono iga irenge ekoonigwa ime ya Uhuru Superstores? 840. 840 korwa korwa 900 korwa 900 something. Rigori eri riraire, nakumbuka niko na swali. Bora simiti ama simiti bora? Uliza hiyo swali. Bora, bora simiti ama simiti bora? Ah, simiti bora. Simiti bora of course. Okay, onye kotagete simiti ere engiya, otagete esimiti ere engiya eranyare gogokonya ase obwagachi bwao, gaki eye ya December moyega kwarure ase kwarure, gwachire abanto baminto baria bagokora emeremo isiko, bachire bono gaki eye esuguku, batagete ko kogora batagete kogora. Omo esimiti eye esimiti chikiro chia inse pi mogopima nirenga? Etobwate what we call diamond quality, the only company which has diamond quality, just check there are so many fake cement and as for us onye gokogora esimiti ya Bamburi na ekulete eshida just bring it back and then Nabo togokora ekwerende even if what we call a cube test we can do that perfectly nonye for free we do that so that that's why we stand out from ase ekwerende ende. Mbuya mono sana kwaigure korwa ase company ya Bamburi onye riria kwakorire obwagachi esimiti yabo ekoretere eme ekoretere amamocho nabo ogokora ki? Nabo okonyara kome ko make sure ng'a kwabakwaneire erinde abarabwo okomanyene bachiche bakori barigererie naende bagokorere for free. Inee! And naende inyora iga, Bamburi teri expensive. Bamburi it's not expensive. Even we have the cheapest cement ase bono iga. Escandal nere yacha ekonya goeta ekonya ko rumors nchire chiaeta chikonya goeta eta iga ng'a ah, simiti chinde nchiri goika kiro chiria chitakeire. Yes. Confirm ango amang'ana aya. For the sake of security, I'll not comment on that, eh? but I would like you to try. Genda duka ende yonsi, gore esimiti ya Bamburi, ebekere kilo aye bweka, gore echi chinde, obeke kilo aye bweka, and then you give me the results. Mbuya mono. Sorry, I'll not comment on that. No, it's okay. Just pick, any, pick, pick, pick duka ende yonsi. Just pick randomly. Pick gwakonyora esimiti ya Bamburi less than 50 kilos. Bring it back. Thank you so much. Oyio nomo uh, oyomo sales person korwa ase company ya Bamburi mbuya mono sana. Uh, ngo- ngochande gari ong'e ong'e reflector ng'irere abamura bane ba ba Nyamataro Matoke boda boda stage. Chi reflector ere ngokong'a oroche. Mba- mba- Mbarigeretie TV gari Nyamataro. Agote ng'a chairman yaito goika otoretere chi reflector. Inchwe aye. Tiga ng'iche buna Yeso aragokune. Thank you so much, we wish you well, God bless you. Mwanche omotegereri otebire ere bweka omonyene ng'a noo are iga iga, noo bare ekebanda noo bare iga iga ase ase amagacho akorokwa ng'a Uhuru Complex, noo bare Bamburi, noo babegete ekebanda kiabo iga aria, make sure mwaikire ororo, erinde naende moborie amaborio ande aria motagete koboria igoro ya Bamburi Cement. Bamburi is not expensive. Inyora otebire ng'a Bamburi teri expensive. It's not expensive. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Omwanchi omorigereria nigo togokwana eyemo ase eyemo korwa ase ah, etelevision yao ya Getembe Television. Notore iga iga ase amagacho akorokwa ng'a ah, Uhuru ah, Uhuru Superstores, ase amagacho akorokwa ng'a JM Towers, naboigo ah, JM eh, Complex, eh, ma- ma- amaagacho akorokwa ng'a ah,